2002 азы Мӕздӕджы федералон проект «Успех каждого ребенка» ӕмӕ национ проект «Образование» бындурыл фӕзындзӕн сывӕллӕтты технопарк «Кванториум». Цӕмӕй йӕ саразой, уый тыххӕй федералон бюджетӕй рахай кӕндзысты 73 милуан ӕмӕ 355 мин сомы. Сывӕллӕтты технопарк ӕрбынат кӕндзӕн раздӕры техникты зӕронд бӕстыхайы ӕмӕ йӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Ныртӕккӕ агъуыстыты кӕнынц райдайӕн куыстытӕ. Бабӕрӕг сӕ кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Мӕздӕджы кванториум уыдзӕн нӕ республикӕйы дыккаг ахӕм технопарк. Фыццаг байгом Дзӕуджыхъӕуы 2017 азы кӕрон. Уымӕй уӕлдай ма Мӕздӕджы районы Луковскӕйы станицӕйы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног рӕвдауӕндон, уыдзӕн дзы 105 бынаты. Сарӕзтой йӕ паддзахадон программӕйы фӕлгӕты развитие образования. Рӕвдауӕндоны уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сабитӕн уа ӕнцон. Хъазынмӕ сын уыдзӕн райдзаст агъуыстытӕ, хӕрӕндон ӕмӕ хъазынӕн фӕзуат. Фӕзындзӕн ма дзы бассейн дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав хъӕуы цӕрджытӕн цы ӕмбырд сарӕзта, уым курдиат разынд, цӕмӕй скъолайы агъоммӕйы рӕстӕг сабитӕн уа фадат ахуыр кӕнынӕн. Ацы фарстамӕ кӕй ӕркӕсдзӕн, уымӕй ныфс бавӕрдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад министрад дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сӕ радмӕ ныридӕгӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы 26 сывӕллоны Предгорнӕйы хъӕуӕй. 2002 азы скъолайы арӕзтад 500 бынатӕн конд фӕуыдзӕн Хъызлары. Уый дӕр национ проект образование-йы фӕлгӕты. Уымӕй уӕлдай, 2002 азы 7 милуан ӕмӕ 800 мин сомы рахай кӕндзысты, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн. Уыцы хцайы фӕрӕзтӕй Мӕздӕджы скъола-интернаты раивдзысты материалон-техникон базӕ.